Hai teman-teman, selamat datang di YouTube-nya channel Aliara Malayla 12. Nah, di video kali ini saya akan menunjukkan tutorial cara membuat slime seperti yang waktu itu aku buat nih. Tapi ini sayangnya tutorialnya kehapus. Nah, ini jadi aku akan bikin lagi. Lihat. Dan ini slime-nya. Udah dalam mana ya, tuh kan? Glossy banget ya. Kenapa gini glossy? Soalnya aku udah taruh dia selama 1 hari. Jadi aku nggak main-mainin. Aku taruh dia selama 1 hari. Nah, karena udah 1 hari, dia cute banget, soft banget. Keras gitu ya? Enggak. Nah, iya sih, tapi juga ini agak mengeras sedikit. Oke, sekarang kita tarik ya. Kita tarik. Nah, tapi dia pasti tadi emang benar-benar bagus sih. Terus ditarik dia emang benar-benar bagus banget. Ya, glossy banget ya. Wow, lihat bening banget, sumpah. Kan, oke, kita masukin lagi ke dalam wadah. Langsung kita next gimana cara membikinnya aja. Oke, kita tutup. Oke, kita langsung ke alat dan bahannya aja. Bahan yang perlu kalian butuhkan hanya bedak baby powder. Ini aku pakainya akan sedikit aja. Yang penting menjadikan slime. Ini ada bedak baby powdernya ya. Dan yang kedua, body lotion. Aku cari yang murah aja body lotionnya. Ada warna kulit. Nanti slime-nya akan aku kasih warna kulit. So, alatnya ada. Ini dia wadah dan sendok untuk mengaduk. Oke, kita langsung aja cara membuatnya. Pertama, kalian masukkan hand body. Secukupnya aja hand bodinya ya. Aduh. Kentut? Enggak. Buat ya? Udah, aku pakai hand body-nya segitu aja. Dan kita pakai bedak. Terus kita aduk-aduk sampai merata. Oke. Setelah seperti ini,
kita tambahkan warnanya dikit aja. Nanti juga menyatu kok. Nah, ini udah ada warnanya dikit kurang, tambah lagi. Oke dah, kita cukup segitu aja. Udah ada proses warnanya. Terus kita aduk lagi sampai menggumpal dan sampai merata. Tuh kan udah ada proses pengumpalannya demi sedikit. Dan ini jadinya akan membesar. Dan kenapa sebenarnya slime yang kecil? Karena di dalam hand body ini terdapat pembesar benda. Mana sih? Pembesar benda. Nah, bahasa Inggris nih. Formaldehyde, Fisminder, dan of protection. Artinya ada pembesarnya dan ada pengecilnya. Jadi aku memakai pembesarnya. Kita aduk lagi sampai merata aja. Nah, kita akan aduk terus sampai dia merata. Dan ya, ini sudah kan kata aku juga, dia sudah membesar. Jadi handbrake ini ada apa? Ada pembesarnya gitu ya, pembesar benda. Dan dia akhirnya membersihkan wadah, meskipun dia lengket tapi dia membersihkan wadah. Akhirnya jadi deh. Ini hand body-nya, karena ini jadi membesar. Ini hand body-nya itu harganya harganya 50.000, soalnya ada pembesarnya. Dan terus kita aduk aja sampai merata, dan supaya dan sampai dia nggak lengket gitu ya. Oke, terus kita aduk ya. Ini udah membersihkan wadah. Oke, kita keluarkan ya, kan? Wow, dia ternyata udah nggak lengket banget. Hasilnya udah jadi banget. Wow, dan hasilnya stretchy banget, teman-teman. Glossy banget. Dan sama seperti warnanya kan. Tuh kan, glossy banget. Dan jadi, aku akan taruh ke wadah. Dan aku akan diemin dia selama 1 hari atau 2 hari supaya dia lebih glossy. Oke, setelah slime ini didiamkan selama 1 hari, kita buka hasilnya. Wow, glossy banget kan? Glossy banget, wow. Oh my god, ini tuh dia benar-benar glossy. Aku suka sama hasilnya. Dia emang glossy banget. Dan slime ini malah lebih glossy juga kita. Tuh kan? Wah.
Tuh lebih glossy banget ya. Dia lebih mengeluarkan kristal gitu loh. Nah, ini nanti aku akan bikin mixing kalau boleh ya. Nanti kalau ada subscriber komen, aku akan bikin mixing. Misalnya kalau ada yang komen mixing, aku akan mixingnya. Tapi tunggu komenan dari teman-teman. Dan ini ya hasilnya emang sih banget, bagus banget. Maaf ya suara aku agak-agak serak, maaf banget. Itu kan ya jangan. Dah ya dia berhasil. Sama-sama glossy. Sama-sama glossy itu. Oke. Tapi nggak, bawang putihnya nggak ada. Oke, terima kasih teman-teman. Jangan lupa like videonya, di subscribe videonya bagi yang suka. Oke, bye.